Aylardır ben bakan olduğum günden beri sosyal medya hesaplarıma, ondan sonra işte ne zaman atanıyoruz? Ziraat mühendisleri, veterinerler, ondan sonra su ürünleri mühendisleri ve birçok yani bizim meslek gruplarının hepsine düşündüğümüz zaman ne zaman atanıyoruz, ne zaman atanıyoruz diyorlar aylardır. Evet. Şimdi ben bugün bir sürprizim var. Orman Genel Müdürü ile ilgili bir sürprizimiz var. 1200 tane orman mühendisi, 2700 tane orman muhafaza memuru, 800 tane memur, 300 tane şoför. Toplam 5000 personel alımı yapacağız. Ne zaman başlıyorsunuz efendim? İşte hemen en kısa zamanda KPSS'ye göre. Tabii ki KPSS puandan göre sıralanacak. Yani kimse kapımıza ya ben tayin, terfi, torpil istiyorum diye gelmesin. KPSS puanları neyse ona göre yapılacak. Yani devletin buradaki alımla ilgili düzeni belli. Ama şunu da diyebilir vatandaş. Sayın Bakan bir sürü adam dolduruyor. Ne olacak? Yani bu 5000 personeli almamızı Hazine Maliye ile konuştuk. Hazine Maliye ile projemizi götürdük. Dedi ki 1 milyar dolar orman ürünleriyle ilgili ithalatımız var. 2020 sonu itibariyle bunu sıfırlamak hedefimiz. Bu sebepten bu 5000 personeli alıp tamamen burada yerli ve milli üretime geçmek. Buradaki ana amaç bu. Tabii ki şimdi ormanla ilgili bu müjdeyi verince diğer meslek gruplarımızdaki beklentiyi de biliyorum. Evet. İnşallah bu konularda da çalışıyoruz. Yakın zamanda ilgili bakanlıklarla da istişaremiz biter. İnşallah norm kadro çalışmalarımızı bitirdik gibi bir şey. İlk sırada olan var mı? Belli bir sınıf. Belli bir yani işte ziraat mühendisleri olabilir, veterinerler olabilir, bir miktar gıda olabilir. Yani çok büyük rakamlar olmamak kaydıyla belli bir miktarda bir şey olabilir gibi gözüküyor ama ilgili bakanlıklarla istişaremizi bitirmedik. Henüz elimizde böyle bir kadro yok. Ama ilerleyen zamanda tabii ki bunlarla ilgili de alım yapacağız. Bunu da buradan vatandaşlarımıza, kadro bekleyenlere müjdelemiş olduk.